faatalofa atu i lau faafofoga tapuai Samoa i lenei afiafi. Ae omaia se o tatou tapuai i le Atua. Ia outou vivii atu i le Alii, vivii atu ia outou i le Suafa o le Alii, o outou auauna a le Alii, vivii atu ia outou ia te Ia. O le tatalo ma le Agaga Paia, tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua Silisili Ese lo matou Tama Paia e, i le maea ai o feau ma galuega o lenei aso, lagona pea le vaivai ma le le atoatoa i ou luma. Lea matou te muai ole atu ai, lau Afio, uiina mai lou Agaga Paia, i faafouina ma faapaiaina lou atunuu, ina ia matou tapuai atu ai i le agaga ma le faamaoni lava, ma ia faasilisilina ai le viiga o lou Suafa e faavavau. Ua matou tatalo, e ala atu iā Iesu Keriso lo matou Alii ma le Faaola. Amene. O le faitauina o le Tusi Paia, Tusi Filifilia mai le Feagaiga Fou, o le Tusi iā Eperu, mataupu e 12. Tatou faitau faatasi le fuaiupu muamua ma le fuaiupu e 2. Our New Testament reading is taken from the letter to the Hebrews, chapter 12. We shall read together verses 1 and 2 from the Samoan translation. Eperu mataupu e 12, tatou faitau faatasi i le fuaiupu muamua ma le fuaiupu e 2. Faafofoga maia o Afioga Paia a lo tatou Atua. A maua, faitau. O lenei, o i tatou foi, tou ua mai e faapotopotoga o e matamata mai e faapea o tautele. Na tatou te pesi o pea mamafa uma. Atoa ma le agasala e faatalehofia ai tatou. E tatou tautini ma le onosai i le agatonu o tatou uma. Ma le vaavaai atu ia Iesu, o le gataagataiina ma le mea e faatuatua. O le onosai i tatou, faatauaga ia te ia le ma, ona o le olioli sa tu'u i luma. Ua nofo ai o ia i le itu taumatau o le nofoalii o le Atua. Faamanuia mai le Atua e ala i lo tatou faitau ma faalogologo i ana Afioga Paia. Ia tumau atu pea ia te Ia le viiga nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. O le lauga i le Suafa mamalu, le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Ua maua le matua o le lauga i le tusi sa tatou faitauina mai le Feagaiga Fou. O le tusi iā Eperu, lona mataupu e 12. Fia faaaogaina se vaega o le fuaiupu muamua ma le lua e fai ma matua o le lauga. Ou te toe faitauina e faapea. Ia tatou taufetuli i le alatanu ua i o tatou luma, ma ia vaavaai atu iā Iesu, o le na te taitaiina ma le na te faaatoatoaina le faatuatua. O le manatu autū o le lauga e faapea, Ia taufetuli ma le onosai, aua le faavaivai. Ia taufetuli ma le onosai, aua le faavaivai. Run with perseverance. O le manatu autū mo lenei afiafi, ua talanoa e uiga i le tamoe i se tuuga. A tamoe se tagata i se tuuga, e i ai le taimi e logona e ia le vaivai, aemaise lava i tuuga mamao. E i ai lava mafuaaga e le mafai le tagata o lo o tamoe ona faauma le tuuga, pei o le oso o se ma'i faafuasei, ua lavea se vaega o le tino, po ua faavaivai foi. I tuuga umi, E taua le faamalosi ma le onosai ina ia e oo i le iuga. O le sini o le tuuga, e tatau ona avea oe ma tagata ua muamua. Peitai, o le tuuga o lo o tautala ai le aposetolo, o le tuuga i le olaga o le au Kerisiano. I le tuuga lea, e taua le faatuatua, le faamalosi ma le onosai, ae le o le muamua po o le manumalo. I le tusi lea sa tatou faitauina mai le Feagaiga Fou, o le tusi i le au Eperu. O lo o tele pea ni fesili o lo o fesiligia ai po o ai na tusia, a o ai foi o lo o ave agai i ai. Toatele a le au suesue i le Tusi Paia ua fai mai na tusia e le aposetolo o Paulo. A o le fesili la, aisea? O le a le mafuaaga ua ala ai ona tusia lenei tusi? E i ai le lagona ma le talitonuga faapea, o le tusi lenei, o se faamalosiau ma se faalototele i le au uso Kerisiano Eperu, ina ia aua lava ne i galo ia te i latou le Atua, lea na afio mai e ala iā Iesu Keriso. Ae le gata i lea, a o se faalototele i tagata ina ia tutumau i le faatuatua ma ola ai i taimi uma. Aua o le tusi lenei a Eperu, talitonu nisi o le au suesue, sa tusia i le vaitaimi o lo o feagai tagata kerisiano ma sauaga i le Malo o Roma. E le i sese la le faamalosi atu a le aposetolo i le au kerisiano Eperu uma. Le au kerisiano lele fai mai o lo o sauaina, olopalaina, ma taotaomia le soifua saoloto, a o le ola taumafai ma le soifua saili atu iā Iesu. Ioe, le au kerisiano ua amata ona fati, solomuli, ma tau faavaivai talu pulega malosi a le Malo o Roma. I le fuaiupu ua avea ma tatou matua, ua faaalia ai manatu o le aposetolo e uiga i tagata o lo o taufetuli i se tuuga. Ae ese foi le tuuga o lo o talanoa ai o ia. E le o tuuga e masani ona tatou matamata i ai i luga o le TV, pei o taaloga o le Olympika, a o se tuuga o lo o tamomoe ai le au kerisiano. Fai mai le au soesoe i le Tusi Paia, i le seneturi muamua, sa fiafia lava le au filosofia Eleni e faaaoga le tauvaga afeleti e faatusatusa ai aoaoga e faatatau i mataupu o le olaga. O le apoapoaiga a le tusitala o Eperu, ia tatou taufetuli ma le onosai i le alatanu o i tatou luma ma ia vaavaai atu iā Iesu. Na mai ana upu, Eperu e, ia tu ese mea uma o lo o fai ma faalavelave. Afai o le agasala, tuu le agasala. Afai o le ita, ia maua le loto faamagalo. Afai o puapuaga ma sauaga, ia maua le faamalosi ma le onosai. A ia tamomoe ma le onosai, aua le faavaivai, finau, tauivi, ma ia taulai pea le vaai iā Iesu. Fai mai le tusi, Ia alo ese mai mea e faalavelave i lau vaai atu iā Iesu. A ia vaai iā Iesu i taimi uma ma tumau ai. O le upu vaavaai atu ua faaaogaina, e le o le vaavaai masani, tau lava ina ia tatou iloa Iesu, leai. O le upu Eleni ua faaliliuina vaavaai atu, o le tuufaatasiga o ni upu se lua. O le upu muamua, o le agai ese, a o le upu lona lua, o le vaavaai atu. A tuufaatasi, o le agai ese e vaavaai atu. I se faaliliuga faigofie, e mafai ona faapea, ia agai ese ona vaavaai atu lea. Ia tilotilo ese mai isi mea, ona manino ai lea o le vaai iā Iesu. O lona uiga, ia aua ne i i ai se mea e faalavelave i le tatou vaai iā Iesu, aemaise lava i latou o taufetuli i se tuuga. A o le mea moni lava ia, tatou te le o toe faafesagai ma Iesu. O lona uiga, tatou te le o toe vaai tino iā Iesu. A o le feau a le Tusi iā Eperu, ia tatou taufetuli pea ma le faatuatua. Ia tatou faalagolago lea i mea ua faamoemoe i ai, o le mautinoa lea o mea e le o vaaia. E faataua e le Tusi a Eperu le uiga o le faatuatua. E le gata i lea, ae faatauaina ai foi le galulue faatasi o le au faatuatua e tausoa faatasi i se avega e mama ai. Samoa e, i lenei afiafi, o le feau foi lea o le talalelei mo i tatou. Ua valaauina i tatou e taufetuli mo se lumanai manuia o fanau, o aiga, o nuu faapea le Ekalesia. O le feau lea a le Tusitala o Eperu. Ia tatou taufetuli ma le onosai i le ala tanu o i o tatou luma, ma ia vaavaai atu iā Iesu. O le upu moni lava, o lenei soifuaga, le asa lava ma faafitauli e tutupu. E le sologa lelei foi aso uma o lenei olaga. Taimi ua lelei, o aso foi ua faalelei. I ai ituaso e tofotofoina ai lo taua faatuatua. A o le lui a le Tusitala o Eperu, ia tatou taufetuli ma le faatuatua. E moomia le tuuese o mea o lo o faalavelave i le tatou vaai a Iesu, e sao ai le tatou aga. Taua le vaai a Iesu, o le na te taitaiina ma le na te faatoatoaina le faatuatua. Samoa e lenei afiafi, lea ua tatou pasi mai le afa o le tuuga mo lenei tausaga. Malo le onosai, malo le faamalosi. A ia tatou faamalolosi pea, aua le faavaivai. Ia maua pea le onosai e faauma ai feau ma galuega mo lenei tausaga. Ia tumau pea i le Atua ma faamoemoe iā Iesu, ina ia iu ma le manuia le tatuuga mo le 2024. Iesu Keriso, na ui i faigata ae sa tumau e oo i le oti, na faasauaina ma faasatauaina, na maliu, ae na toe tu manumalo mai o ia i le oti ma le tuugamau. Ua afio o ia i le lagi e fai ma fautua mo oe, mo a'u, mo tatou uma. Lona maliu, toe tu manumalo, tatou maua ai le ola e faavavau, e ala i le salamo moni ma faatuatua atu ia te Ia. Ia tumau i le Atua le viiga, le faamanu ma le faaneetaga, nei ma aso uma, seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. Le a tatou pese i le Atua i le pese ua saunia. Thank. O a tatou talosaga, o le talo o le faafetai, faatoesega, ua momoli atu o tatou manao i le Atua. Tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua Paia e, le Atua mamalu ma silisili ese lava lau afio. O le Atua o aiga ma nuu, o le Atua o atunuu ma le lalolagi atoa. Matou te viia ma faamanuina lau afio lo matou Atua. Ua au matou molimauina pea lou lava faamaoni, a o lou lava alofa ua sili lava lea mo i matou lau fanau. Faafetai le Atua, ina ua faaiuina lenei aso i le manuia ma le filemu o lau afio. O feau ma galuega, so o se tiute ma so o se faiva sa feagai ai ma lou atunuu. Viia lau afio. Aua o lou faatasi mai ua manuia ai o matou faiva. Faafetai i lau tausiga i si o matou atunuu atoa i Samoa. Aua ua leai lava ni mala e afe, matou talitonu lava ma le faatuatua o lo o manuia le lautele o ou tagatanuu. E amata mai i ona taitai seia paia se aupito itiiti. Faafetai i au meaalofa e tele ua sasaa mai mo i matou. Fai ai ona tausi o matou aiga, faapea mea matou te mananao ai. Ua le gata i au meaalofa i la le tino, a ua faapea foi i au meaalofa faaleagaga. Faafetai ona o le talalelei lou alofa faatino iā Iesu Keriso, pei ona molimau i ai le Tusi Paia ma faamatalaloto e lou Agaga, ma o lo o talaiina i Ekalesia eseese i totonu o Samoa ma le lalolagi atoa. O lo o faamanatu ai pea mo i matou uma, lau Afio lava e maua i ai le filemu moni o matou faamoemoe. Faamanuina lou Suafa, ona o le galuega mana o lou lava Agaga Paia, o le Agaga na te faamaite mea lelei i lo matou ola, o lo matou fesoasoani sili mai lau Afio. Silasila lo matou loto faafetai i le faaolataga na e saunia e ala i lou Alo pele o Iesu Keriso, Lona soifua na ofoina mai mo le faaolataga o le lalolagi, o le taulaga e le faaluaina. O le matou tatalo, tumau atu pea i lau Afio le viiga o le faamanu ma le faaneetaga, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Le Atua alofa e, lau lava Afio le Atua e alofa ma le mutimutivale uma lava. Lau lava Afio e tonu ma faamaoni au faamasinoga uma. Matou tatalo, o i matou lava o ni tagata agasala, o i matou o ni tagata toilalo, o i matou lava o ni tagata faiaina i le agasala. Le ala lea o le faanaunau atu o matou loto i lau Afio no matou Atua. Sila mai ou fofoga alofa i le ifoga o lou atunuu, matou lava o tagata agasala. Le Alii e, tele ma anoanoai o matou aleu i luma o lau Afio, a o le tatalo o lou atunuu i lenei afiafi, e alofa ma faamagalo i matou uma, e ala i le toto taua o Iesu Keriso o lou Alo pele, a o lo matou Faaola e toatasi. Ia aoaoina pea i matou e lou lava Agaga, ne i o matou lagona le taua o le loto Salamo, folitua i le leaga, e o matou loto atu i lau Afio ma faia lou lava finagalo. Le Atua talimana oe, lau Afio lava e malie ai o matou manao i mea lelei uma. Matou tatalo, faamanuia i lo matou atunuu o Samoa, mai lava i mauga tetele, seia oo i fanau iti. Agalelei lau Afio, Taitai o le Malo, Taitai o Faalapotopotoga, Kamupani eseese o lo o tautuaina le atunuu. Faamanuia i Taitai o le Ekalesia eseese i totonu o Samoa ma le lalolagi atoa. Faamanuia foi lau afio, lau aufaigaluega faifeau i so o se fatafaitaulaga, ina ia faamanaina pea la latou galuega ma tupu tele lou Malo. Agalelei ma faamanuia i ona tagatanuu i so o se galuega, so o se faiva o feagai ai, ia i ai manuia o lau afio. Faamanuia i ona atinae, o ona laufanua ma ona gataifale, aua le tausiaina o lo matou ola i aso uma. Latou feagai ma ma'i o le tino, le Alii e, e lagomaluina o latou mafatiaga, tatalo foi mo ou faamafanafanaga mo i latou uma o faanoanoa ona o e pele ua avea i le oti. Matou manatua nai o matou atunuu tuaoi ma atumotu o le Pasefika, ia agalelei ma faamanuia lau afio. Matou tatalo foi mo le lalolagi vevesi ma le puapuagatia ona o le pule soona fai a le tagata. Ia i ai lou filemu ma ia ola ma le mautinoa o lo o soifua lau afio e pule aoao i lo matou ola. Manatua i la matou tatalo latou uma o feagai ma galuega tautua i le atunuu i lenei afiafi, ia oo atu i ai lou agalelei. Faamanuia lau afio i le Alii Pule ma le aufaigaluega a le EFKS TV Samoa ona o la latou auaunaga ua fai ai ona oo atu sauniga o tapuaiga i maota ma laoa o lou atunuu. Le Alii e, faamanuia mai lau afio i le faasausauga a Samoa i lenei afiafi, se ooina tofafa ma momoe, tausia pea i matou uma i lou agalelei tele. O a matou tatalo ia, faatasi ai ma le tele o tatalo i le loto o le tagata lava ia, faia pea lou finagalo, ae le o matou loto. Ona o Iesu ua ala atu ai la matou tatalo, tumau mai i luga o Samoa ma le lalolagi atoa, le manuia, le filemu, ma le mafutaga ma lau Afio le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Sa, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. Amen.